Cúig, ceathair, trí, dó, héan, náid, go. Díhuiim se bhríon arís ag léamh na nuaíochta as America neamh dé híine an téanú lá fichiid mílúna sa gáhíle sa 15. sé tá bisechar. An gceapan do go bhfuil ar a leid níl méid smúra mar a bhí méid né agus ní dóilem go mé méid séad na sróinge. Feicemuid, my dad. Tá an aimsir fésaí bhí sé deoltaí teis le trí lá. Choteis sin nach ra san an dul amach mór an. I gnearna mé nuair nach ra mé sa leaba ag casachach. Tá sin sin féidir i mo glór go bhfuil slócht a chéint anam tá scoirnach tí agam. Teach sé bhí níos measa. Tá mé beo, tá mé techt tugam féin agus tá mé ag léamh na nuaíochta. Scéala bhí é híon. Scéal náisiúnta bhí é híon bhaineann sé leis an timach i California. Mar is óil dún tá timach seanis in san 4 bliain. Thosa sé sa bhliain 2012 agus tá ólathe éráide rééis an tuairt le fios chosúil go dárlóch an simach seo cibé. sé sin níl an simach ní hé taobh damhanda agus astúcháin sin focail nuad am is astúcháin déana is chúis leis an simach é féin ach tá an simach idir cúil fáingéad agus fiche fáingéad níos measa marall ar thaobh damhanda ascríonn as na hastócháin déana. sé sin deatach agus gál agus de focail eile táid. Cibé tuigimid, tá muid chur gásanna san atmosfér agus tá na gásanna seo ag tuairt cuma an tí glunne ar an dam agus don dam ag taobh dá réir agus mar sin fiúmat an trimí seo ag tarlú go nádúra tá si go tarlú níos measa. agus níos measa ríis bhíhas ag caint faoi ag lorg an focail event seo sa bhluir ach ar nó ní imimecht Tá feití san go bheici mé sin sa bhluir achtra imimecht cuasa bouta. Tarlúchan. Úsáid mé an focail tarlúchan. Mé rééis sé chuma ach ebre sé. Sna sean leihantaí labhraítí faoi tarlúchan céad bliain. sé sin de réir na réamh de réir na túrtha a rinne na hinnealtóirí. Bhín sean san go dárlóch abramís tuile na staidim nó cibé rud spéirling. Ex amantaí gach céad bliain. Agus dá dárlóch sé uair amháin gach céad bliain ba tarlúchan céad bliain é. Tá tuairt le fios gúil na tarlúchan seo ag tarlú a rá irid níos minicí ná mar a bhíoh siad. Agus mar sin is tarlúchan 5 bliain iad seachas tarlúchan céad bliain. Tá éráid an dain ag gahrú go handcepa. Cibé banan sé sin leis an simach i California agus mar thrua
na daoine sin goléir California atá ag folingt faoi. sé bhain pictiúir ché lehanna ceanna beheile go coppla ceanna faoin file ach an picture mór os cían an ile ná tithe faoi hinne in Twisp, Washington. Agus sé tá sa scéal tá sé leanan an scéalráid is tisan nóchtán nach níl méad al isteach sin. Go bhfuil sa láthair feardóiteáin san iarthúsceart sách tearc na réanta seo go háirithe tréis bás rionteach ab 16 johin dearan go bhfuil feitís tilsanna dat is steachsna tinte seo tréis méid tátála agus fágann sin nach bhfuil go leor daoine an chun trid inai na tinte seo. So rís mar rua an iarthúsceart caithfar fannacht dearan go fór agus go nófar na tinte seo amach. Bhí an scéal sláinte go minic chiad leithnach an New York Times tarlaíonn seo mar díolann scéalta sláinte agus go háirithe scéalta leis an bhuachan ailse. An tú baineann an scéal seo le ailse brolaí. Is is cosúil go níontar céad é focalam agus tosíonn sin a fá. Chaim é lora go ríis. Fábheas. Táthraigh fábheas 60,000 ban America gach bliain le ailse brolaí céim an náid. Níl mé rá céim a héanana seach céim an náid. Agus is sais réamhtheachtaire é seo. Níl aimsithe sna scrúdathe seo ach cilíní a diatach ompúisteach ina gilíní ailse nó nachfeatach. Ach an rud is simúla faoi seo ná go déan forward in 60,000 seo faoi scían. Fáin siad lumpectomy nó maisteachtomy nó déhheastachtomy fiú agla na hagla. Agus do réir sin ar nó ag baint cíoch sláintúil wethe. Táthraigh tuairt le fisan is nach bhfuil difriocht ar bith ó hí bhrátaí báiste idir na mrá seo. Déanú fábheas céim an áid arb a dtíobh ailse brolaí agus mrá nach bhfuair fábheas mar sin ineach. Sé sin níos hata. Ní léir in néochar go dteochaí ailse as an fábheas seo. Ní is agam is cá bhágann sé seo cás na ailse brolaí is cás móra i America faoi láthir agus an mai tionchar ag an torra seo mar a dhéantar códáil bhrá na ailse brolaí céim an áid. Feiceann muid neolsaí an saoil. Má díolann sláinte, díolann rás na huachtaránachta freisin. Agus tá na dromaí ag bóla go tréan agus go tarannach faoi láthir. Bhain scéal inné le bhain sé? Clinton. Bhain sé le Clinton. Inniuh baineann scéal na níorthóirí uachtaránachta le Bernie Sanders. In náí nílach gá iarthóis do
anú chun na néalnach fé láthir. Hillary Clinton agus Bernie Sanders as Vermont. Diadan na fíne tá is an da nach bhfuil seans ag Bernie Sanders an Uachtaránach do bhainteach. Tá an campa takeíochta taige róchún agus róád amach ar netich lé agus táigh Bernie Sanders seo. Tá sé ag ri ina Hillary Clinton chun na bhótóirí ar netich lé a bhainte agus dá réir sin tionchoribh aige ar na polisithe a nochtós si agus ag dul isteach sa táchan Uachtaránachta. Dar le cuidhá daine is duine lárnach i Hillary Clinton. Ní rud donna é sin ar a bhíonn tú ag lorg na Uachtaránachta is fearr le bhótóirí daine measartha seachas daine bhád amach ar na hití is cosúil. Níl sé an síl faoi sin freisna. Cibé tá go leor den tuairim go bhfuil Hillary Clinton beidir rud beag rólánach don fortí déanlach agus go bhfuil si a bhádró chumpórtach le locht an airgeadais agus na údarás. Agus mar sin tá Sanders go le torra is cosúil ag gríasú locht na hete clé chun ná bancannaí a bhrisise sús. Ac me na milliúnathe, sé sin na bilúnathe bhaint nús. Agus bunaíocht na políochta a bhrise as a chéile. Go bhís nach mé leis. Idir an dálín níl in campa Bernie Sanders ach cineál sideshow i gcomparáid leis an méid atásúla Hillary Clinton. Is eice atá an tionchar agus an airgead. Ach fair play de Bernie Sanders as feachtas mar seo a ri. Tá sé 63 bliana díos agus tá sé tianmh éachta do rinne gá is. Ní dóilem goméin héin in má óige in an a lehéid te 68 agus atá Bernie Sanders. Mográine mar sin. Scéal áitiúil, bhíonn scéal áitiúil a gcónaí sa New York Times, agus bainneam an scéal seo le ceist atá déanú scimime do údaráis na caithreach le tamlanús, go háirithe sa rééis gur rialaí ardchúirt na Stát Aontaithe, go raibh cead ag mrá na cíocha thuispaint go poiblí go háide agus iad ag tuairt bhaine á báistí. Ach má tá an cead sin ag mrá agus i réine rá náircheart an cead sin a bheith hacab. Tá na daoine seo in Times Square ag baint míúsáide as i gceart. Tá siad a dul timpeall na háite cíochnocht gan nach rabach tangannaigh agus ceanmhart le Betty agus gohí orthb do rianrafadóirí agus turasóirí agus ar nó cholua agus lachan tú pictúirtíad féin leis na rá cíochnocht seo tab na hefis agus írann siad sé síní lorgítar sé sin. Ar nó níl ceadach có táile a dheara, ní féidir táile a dheara ar chuin atá ag déanana pictúirí ach is féidir racha haringt. Agus ar nó is andúlaí drogaí na daoine seo agus dearcí agus níl siad ag nochtú na cíocha mar réon
agóid cearta féin chu a nniu ach tá feití ar do údarrás má hagann siad an nús ar na daine se agus má chuann siad an dlí orb go gurfar an dlí ar na údarrás as lecheal a dhéanamh ar chuoine agus iad ag chur a smuointe in óil i le cíochtachtas. Céir hiúchas as seo go cínte féoch ar a spás seo mar by an cás seo ag dul éis go dtí an áirthirt sa bhaid. Tá scéal eile ag déanamh na rundaí fi láthair, ní sagam cin fáil nó riile féidir gur bé an rud é gur réamhtheachtarí iad an bhirt seo. Ach tá beirt bhain ag cíochnú díon chóirsa na Army Rangers. Díon chóirsa í seachtaí é seo. Agus siad sé seo an chiad úr sílam do bhrá an cuasa a dhéanamh. Sé Haver is anam do roiine Acab agus Kristen Griest is anam don duine eile. Tá sé beag nach tí é chtíochnú agus is cosúil go mo chóirsa díon é ach feice muid ar a bhád an éireoideo. Dearhain ón paibliocht atá feite Acab líana go mai siad go mai an tarim á ligin tríd ar wahan is a paibliocht. I da paibliocht é noch rein idir is fairplay dóibh. Well is ag bheanú ar aglam na hepla ar a local grain. Mar chola mé an focail seo in úsáid ag gorca chuimhne is slí nór chola mé in úsáid hena agus níl is aglam mise an bhfuil bheal ormsa nó an ceart Mo grain godóú bravo good fiú so tá ceart agam mo grainiad agus scéal dear nach mór ná Jimmy Carter an tuachtarrán ein terma cáúil ó na seachtóidí an chuidéile dá héal I mun fechtlasíocht san na mocht agus leannacht a rá leis an taileurocht fudfaden da choáird agus mo rain sin freisin. Ach tá sé rééis tuairt le fis gur bhfuair sé fábheas ailse le déanaí. Agus ceart go leor don seo faoi in áitiháine agus cosúil go raibh siú sa ráit. Is an é agus is melanoma é seos cosúil. Agus leiscéil tá fós a cásachtach tá mé tí ach gar is táir díonna córéil agus córáil go leiscéil táir díonna córáil agus níor thosa an córáil a teachtain seo. Ach mar chríostaí agus mar rinne arósíl fada ag henne féin tá Carter ag tuairt le fis go bhfuil sé sách suaimhnach leis an méidircheachas as. Wat is ráite faoi riam ach deir mé ríise tá ardhes agam an bhar as na méid rinne sé, as na híireachtaí a rinne sé mar uchtarrán agus a háire as na híireachtaí a rinne sé in shréimhse ír uchtarránacht. Mar sin Jimmy mo reinho. Sin deir in scéal mar I deirm van aimseir freilsathe an seo in Bhórach. Tá sé fásbeag téit leis is na hochtúidí go fóil ach tá an teise inithe buchas letí ní rá mé an ná padla dhéanamh
agus mar sin cé bhfuil an tair arsúla an san efik an seo neamh níl an tair iúnú arsú níl arsúla fan chun an tairech inall ag retreat an seomra. Agus má chluisin sibh Granton? Peter go mé. Vi fochel ní sam le agus trasé me Kronon Dordan Monowar Gin si. sé Kronon op fokkelen. Niet Dordan. Ma chluisin sibh Dordan tí 14 sin an fan ag déanamh a gro. Well mar sin derne seachtain, ní dóilem gohaiche mé an seo an marach nó diadónach, agus mar sin go dtíon céadú eile bais sibh ag clostal wem goim deire seachtainine fad deasúhneach ciún de aimseach oribh go léir. Slán tamid